Phongni MOS Lamdon ka chitokalong Article 244 kaviteda puthak ASDC KNCA KSA Son Thomas Songpen Ning Kang Samse chepaklang Pini chitidi phainar ke bani difu ASDC asai hemalong KLNL PDC ke KPLT Casfire KPLTR KPLTM UPLA Son Trogasong New Delhi Central Sarkar Assam Sarkar lapen ki Japon Karbi Anglong Autonomous Council atom Monsama Parman Lamdon ka chitok thegapon chororo nilituma songa hin pensitami labang solamdon along Karbi Anglong pen angtang ilituma korte Karbi atuma phan Asamarlo Plain District along ke doduna tuma phan tami ST Hills parlo konpo puta abangke ningarong pitlo alamlo nilituma song pen da lahenlo kar ilapen ke claim nang jibeka sailo pusi nilituma song pen mathapon Asamarlo chotkalisi kaprega state along Karbi akhi kaching hona joini ST Hills Monsamalam don along ke topi pon thekapo Choro Piklo, Sontroka Soantoma Pan, Bonta, Non Adihu MOS Part 2 along Article 244 Kavide Rapport, Ningduklo Lapen, Close 2.3 Lapen, Inghoi Kep Kado Kavi KP Atuma Pan, Towar Kitokang Pulap Abanki, Nilituma Song Pen, Chidon Lundi Lapen, Carbiano Autonomous Council Atom, DC Apan Power Amoka Chihoi Dablap Jibu Abangta, Nilituma Song Pen, Kamki Tijibusi, ASDC, KNCA, KSA Son Thomas Tom, ASDC, Sahem Difu along Pini Penangkia Maikang Yahut Lamte Panda. 6 schedule lagi kita tanglo Indian constituency along si ini tu inglong aso kepa pidupik case of hanang rapi thilo pate kitok tak dulu lapendin lamdon busida bonthom lo kachitok bonta ini tu maphan ke nang bachon pipe mate sarkar atom implement pipe side ke damdang ani anta ini tum kachini ke phosi ke onglo lasi Karbia ke 30 ke jawanji pulo tangti hemplek hello lamdon ke chitok bom dam bompo bonta ini tum ke damdang ani ason nang bachon pipi avidet puti ilitumang bong kheyang bong si mo phit ningchi oidu lipo lasino nadi hu lamdon kachito kalongta hemplek walam the avideda bangki niljuma songpen ningduk chepaklang lo lasolong ka pheri miminai abange close 2.3 lapen inghoi kep kaddu kavia khiapha kangpu pi bang hendo 6 schedule along ri along ki kaddu kavita inglong asolapen kheiso tuma farman pusi hogdet pen angthik tame paklangsi MP inut MLA bang prisitame nonaman ilitum inglong aso kheiso tuma phansi thurlong 6 schedule aloki laswating puti Caribbean Autonomous Council along the 10 seat reserved for all pualam one with the dangchilata nona mata inghoi plike Carbia kiben kapreka tuma phansi anghoi pekonmo lasi 10 seat open for all pupera ke dotang nominated for seat do laswalong non to anghoi pipon thubulo tangke kado kabi throk anghoi ilitum pen kapreka khiatom ta awar sai nanglong dumpo laben phoke bang hoi angbong pen ilitum kaike ta plike brapli anghoi chelalong si ilitum majority amen pen muafita dolong versi kasik sak Avideno laki ilitum kheiso inglong aso aphan akiminu sita jong sinonatik inhoi kep ka pheka khia phan tv pondet puti government men throk ang hoi ke nominated people lalo te kado kabi khrei throk ang hoi long lopo laki magic number mo aphit majority demanded si ilitum akhe phan kibang chiapor political party rachariya jakong amang silong ne depen pheri mimi angdeng nangne roko pusi ASDC amai puchandra kanta tera pherangkya mai hoipen rara phan pachini pon lasi ASDC asongpen khamki jilapen Autonomous Council helo ilitum akhia phan ki jagwan pu matha tipsi longlitik chisomer jipuda ASDC asongmen pachini pontu difupen Rajibram report Karbidi news sado la defini bange joint press conference ASDC pachini kalana president ano terang la president KNCA tame General Secretary Karbis Students Association. Sebenarnya alam hewan ke sebenarnya itu kalau kita cinta itu tentang 49/2021 Army. Karbi Anglong Angbong. Kadang-kadang ni kampen, hele kaman pun kat song, asong tumpen central government kacing kila so puthak ini tum ASDC KSL kan KNC tu mas stem. Ini malam ke kan pachini puji pusi pachini nang ipu alam kenan sot pusi tapi aku sebagai moral responsibility tado supremacy ini itu ini bangga joint press conference